Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн саха сатаабата суох биэрии Дьокуускай куорат биир кырдьаҕас кыһатыгар Фатия Иннокентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыаһыгар кэлэн турар. Манна оҕону иитэр, үөрэтэр, сайыннарар олус элбэх араас куруһуоктар бааллар, ону тэҥэ алын суһуох, алын сүһүөх оскуолата үлэлиир. Бүгүҥҥү биһиги дьоруойбут бу алын сүһүөх оскуолатын физкультураҕа учуутала, ону тэҥэ остуол оонньууларын бу оҕолорго тарҕатар, оҥорон көрдөрөр куруһуогу ыытар Александр Ильич Винокуров буолар. Дорообо, Александр Ильич. Үтүө күннэн. Дьэ, бэйэн тускунан кыратык кэпсээ, биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Так, мин боллаан бэйэм Өлүөхмэттэн төрүктээхпин. Иккис нөрүктээйгэ үөрэммитим, оскуолатын бүтэрбитим. 2 тыһыынча сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран физкультурный институтка киирбитим. Физкультурный институту бүтэрэн бараммын үлэбин Нерюнгрига хаалаабытым. 15 нөмердээх оскуола. Онно Нерюнгрига хүббэ сыл үлэлээбитим учууталынан. Эбэтэ бу оҕо дыбарыһыгар хаһан үлэҕин үлэҕин саҕалаабыккыный? Оҕо дыбарыһыгар үлэлээбитим 2 сыл буолла. Физкультура учууталынан. Ото бу 2 сыл иһигэр дьахадара олус элбэх үлэни ыыппыт курдуккун, общественнай да үлэлэрдээхпин, бу араас тэрээһиннэргэ көрдөххүнэ куруук эн баар буолаҕын уонна дьэ айа-тута үлэлии-хамныы сылдьарын көстөр. Онтон бүгүн биһиги бу туох диэн куруһуокпут аата Мир настольных Мир игр диэн. настольных игр диэн. Мин маннык гынабыт да мин микрофонум иһиллибэт үһү. Маннык хаҥарыахпыт һэ. Остуол оонньууларын дойдута диэн буолар Влади сахалыы. Дьэрэ хаҕалыаххайын мантан хаҕалыаххайын. Остуол оонньуутун хаҕалыыр буоллахха, кэпсиир буоллаххына 2012 сыллаахха хаҕалаабытым. 2012 сыллаахха Ирина Михайловна Ларина диэн ити Нюрнберга метод объединениябыт физкультура метод объединения ону дьиэбэр бараары олордохпуна этэр буолан Александр Ильич учитель года буолар конкурс онно кыттан көрбөххүн да диэбитэ. Ону буоллаана толкуйдаан бараммын тээм дьэ кыттан көрүөххэ сөп диэн. Ол иннинэ эмиэ кытта сылдьыбытым ол конкурстарга. Онно национальные прыжки, ити хаҕылыы оонньуулары көрдөрөр этим. Онтон ити волейбол, баскетбол көрдөрө сылдьыбытым. Оннук. Онтон ол конкурска кыттар бар буоллаанан туох Туора атына айыахха наада диэн туора маннык дьоннор көрбөтөхтөрүн хайыахха наада диэн ону саҥаны көрдөрүөххэ наада диэн онно труд учууталын кытта Дмитрий Кимович диэн Скрябин диэн Дмитрий Кимович технология учууталын кытта давай настольный оонньууларын оҥорон көрбөппүт да диэбиппин диэбитим. Ол кэнниттэн дьэ хаҕаламмыта диэххэ наада. Конкурска кыттыбытым. Онно ичи года иккис место буолбутум. Ол конкурска. Бу манна кэлэн барыгын ол ата эн халгыы ол үлэҕин халаатаҕын дии. Онтон бу дворец детства кэлэн бараммын дьэ условия баар эбит манна үлэлииргэ. Бу кванториумга хай-тек цехха оборудованиелара, компьютердара, станоктара. Онно миэхэ хөп түбэһэр эбит диэн бу настольный оонньуулары дальше сайынарарга хөп түбэһэр диэн мин хайаабытым. Өссө күүскэ ылсыбыппыт. Бу бэҕэ тайбыт оонньуубут көрөбүт билигин. Ата ху бу манна арааһынай оонньуулар бааллар. Бэйэбит таайабыт уонна хайыбыт хорохторун эмиэ интернет ситимиттэн онтон-мантан барыттан эмиэ хомуйан оннук оҥоро сатыыбыт. Оннук. Дьэ бу оонньуубутун көрдөрүөххэйин. Бу буоллаана оонньуубут сырная мышеловка диэн. Бу маны оҕолор сөбүлээн оонньууллар. Бастаан кыра гына оҥорбуппут. Онтон буолла оҕолор перемена оонньоотуннар диэн коридорга туруоппун, онно арыы объемный оҕус гына оҥорбуппут. Бу буоллаанан шариги быаннан тардан үөһэ таһаара сатыахтаахпыт. Каждый бу ряд бу очколардаах. Мен бу көрдөрөбүн. Оҕолор оонньууллар да ону манна туохха? О, оонньууллар, аха. Оны например, бу маннык тардан таһаарабыт. Мин уже это элбэхтэ оонньообуп дьарыктаммыт буоламмын хатыыбын. А так ыарахан соҕус оонньуу. Манна киирдэ, хэтте он очко ыллым бу. Салгыы буоллаана бу оонньуубут быйыл ыгы змея ыла дии. Онно бу хайааммыт змеяны оҥорбуппут. Манна буоллаана бу шариги катайдаан. Үөһээ төбөтүөр диэ таһаараатыахтаахпыт бу шарига. Эмиэ олус интэриэһинэй үчүгэй оонньуу, ыарахан оонньуу. Бу маннык. Моҕой сылыгар маннык оонньуу айбыт улаханыта эһиил ат сылыгар ат оонньуутунан. Аа, оннук эмиэ токуйдуу ыйдабыт. Бу маннык дьэ, кытайдаан. Ээ, баха. Үчүгэй. Мин уже Чэ, салгыы баран иһиэххэйиҥ. Салгыы буоллаанан бу бэйэбит оҥоро сылдьабыт бонньууну. Бу игра на меткость диэн. Кырдьык күлүүлээх оҕус оонньуу. Бу куттаммыт ырайдар бааллар. Балары табыахтаахпыт. Балары табыахтаахпыт. Ну, пока бонньуубут табыллыбакка турар. Тоҕо диэтэххинэ, бу фишканы барыттахпытынан биир хуллуохтаах. Ону биһиэхэ, например, бу хас да маннык хуллан хаалар. Аха, пока бу хайы соҥоһуллар үчүгдүк. Бу бэйэбит оонньуубут оонньуубут. Чэ, оҥоһуллубукка барыхайын бу Бу буоллаанан ровная дорога диэн оонньуу. Манна шариги катайдааммыт очко хомуйатыахтаахпыт. Например, биир очко, икки, үс, төрт, биэс, алта. Таһараах барбытынан. Аа, таһараах барбытынан. Бу биэс очко. Бу манна. Бу манна меткость курдук. Биэс очко. О, хэттэ очко уже. Икки очко. О, негізі хаалар. Бес очко. Бес. Ага. Онно маннык общий сумматын ааҕаат, ким элбэх очко ылбыт кыайар диэбит курдук. Отон оскуола оҕолоро көннөрү киирэн оонньоон бараллар олата. Аха, оннук. Бу буоллаҕына олус эмиэ интэриэһинэй оонньуу. Планка диэн. Бу оҥорбуппут та икки ый курдук буолла. Бэйэтэ маннык арыллар. Бу шарикта маннык уллаллар, бу шарикта маннык уллаллар диэн курдук барыта маннык. Оонньууру оҥороҕут уонна хайыгыты иһи атылыыгыт иһин дьиэ кэргэн ылан маннык оонньууругар олус үчүгэй табыгастаах, маннык интэриэһинэй баайа диэн. А так элбэхтэ ыыталлар, мастер-класс ыыталлар, ыытабыт биһи. Онно атылыгыт да атылыгыт да диэн, ол бу пока оннук оҥорбоппут, атылаабаппыт. Оҕолор оҥороллор буолланнар бэйэбит бэйэбитигэр эрэ пока туттабыт. Бу быраабылата диэн, например, бонньуоллаанан кыһылы бартын биир ирээккэ хомуйуохтаахпыт, күөҕү биир ирээккэ туох Төлөпүөҥҥэ маннык оонньуу маннык курдук оонньуу баар дии. Ол оннугар маны илиинэн тутан хабаан оҕо бэйэтэ оҥорбут оонньуурун оонньуура олус үчүгэй дии. Дьэ халытыы. Онно буллаана бу оонньуу була интэриэһинэй диэн ити Билимчикс диэн туох баар конкурс ити дети с ограниченной возможностью здоровья диэн. Онно бараммын мастер-класс ыыта сылдьыбытым. Онно биир оҕо кэлэн көрбүтэ бонньуну. Көрөн баран онно даже браабылатын кэпсээбэтэхпит даҕаны. Бэйэтэ же хомуйан барбыта. Быт көрүятын хомуйбута, онно бырыатын эмиэ. Даже браабылатын эттэххэ ону эмиэ ынырты хөппүтүм. Аа, токуйдуур оҕо булла. Вот уже Бу буоллаҕына эмиэ ити баарын кэпсээппит сырная мышеловка диэн. Бу буоллаҕына туох тапака аата суох. Бу оонньууну интернеттэн көрбүт биһи. Бу очкоға диэн маны фишканы бараан. Тэйэн ол резинкаттан тэйэн тиийэн бу очко, например, очко ылбатым дии. Оһох. Манна бэйэн Маннык очкоан. Хайаахха наада билэҥҥин. Бу буоллаҕына фишка көтөн баран маннык очко хайыахтаахпыт, хомуйуохтаахпыт. Ол ким элбэх очкота хайаабыт кыайар. Бу буола ат сүүрдүүтэ. Ай, сахалар оонньуулар эбит. Манна бу кубик ылаат. Например, любой үрүн да кубик ылыаххытым. Например, бу бараҕабын Бырахтым. Бес. Бесте барабын. Биир, икки, үс, түөрт, бес. Онтон иһи. Манна элбэх очкону ылахтыктаах дии. Баран баран төптөрү кэлбит иккитэ. О, оннук, онтон маннык эмиэ быраҕабын. Эмиэ икки. Атар умсугутуулаах баҕайы Манна буоллааны элбэх оҕо оонньуур буолла интэриэһинэй. Интэриэһинэй диэн туох? Аа, например, биэс оҕо оонньуур, онно бары же атын оҕо хайдах хаамарын көрө сатыыллар. Аа, например, биирдэ лишнее хаампатын диэбит курдук. Счеттарын аа, боҕомсолоох буолалларын диэбит курдук. Бу буоллааны көнөтө хуол оонньуу. Манна буоллааны шариги катайдааҥҥыт ол максимально ыраах ыытатыатаахпын бу маннык. Манна олох тохтуурдаах, тохтаах илиитигэр күүстээх. Манна ола бу маннык катайдаан ыксаабаккар спокойно Оонньуулар да? Оонньуулар. Курдук дьэ. Тет очко. Бу буоллаана быстрые кубики диэн. Манна буоллаана бу обычно талахтан бу. Ылан баран, ылан баран манна хайааппыт. Онно бу обруч курдук хайаан баран. Бу буолла дигинэн два в одном диэн. Перестрелка фишканнан, оны маны улаханан уже быстрые кубики болар. Хамия нахан тирехине ойнуур. Маны ылабыт. Ким кубиктары бырахпыт, Ол кини кыайар диэбитим. Бу маннык, бу обруч иһинэн. А, обруч иһинэн. Аа, бу маннык. Оннук интэриэһинэй оонньуу. Бу буоллаана балыксыттар диэн Манна да удочка ылан, онно да ким элбэх да бу фишкалары хомуйбут кыайар. Например, миэхэ бу күөх. Мин күөҕү хомуйабын. Хата манна төрөөбүт күннэргэ курдук. Аа, оннук мероприятияларга төрөөбүт күҥҥэ ити биһити площадь Орджоникидзе День защиты детей ин арас элбэх тэрээһиннэргэ сылдьабыт ыҥыраллара. Күрэхтэһии да ыытабыт. Сайс Атырдьах ыйыгар буолар учууталлар тохторор көппүт. Оо, кыйдым Аха, не ылан баран гыттым манна. Или бэҕэтиэр уруоккутун хөп. Ким элбэҕи хомойбут, ол кыайар диэбит курдук. А так элбэх мастер-класс ыыта сатыыбыт. Ити сайса... Оскуолалар көрөн манна үөрэммэттэр, халҕыы тохотун курдук бэлэригэр оҥорон барбаттар да. А так ыйыталаһаллар. Размердары мен хайдах оҥорбуккутун биһи консультациялыыбыт, хайыыбыт, бартын этэн биэрэбит, көмөлөһөбүт. А так ити бииргэ үлэлиир коллегаларым ити хайыыллар, ыйыталаһаллар. Быжа оҥорон эрэллэр. Evet, оттон үөрүөхпүтүн тарҕатар буллахха дьыалаҕыт биир күрүн сыла ол буллаайды. Бу боллаан, например, туох диэн, хоккей диэн ю. Маннык текстан бу маннык киллэрэ хатыхтаахпыт. Эмиэ чөй банню. Оҕолор анньуу, сөбүлээн анньууллар. О, кэйдигит. Бу бола балансир. Мен тирейне ойу. Аҕыс оҕон онньон хөп, түөт илекки. Аха. Дьэ манна бу дьэ кубик бар, маннык бу. Бу баллаана туохтаах цифрлардаах. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мен бырахтым дии. 5. Любой кубик ылабын, онно именно 5-кер уруохтаахпын. Оны бу маһын охтуохтаах. Аа, маһам охтуохтаах. Ким охторбут, ол оонньууттан туоруур. Оҕо манна ыйааһын. Аа, ыйааһынын токуйдуон наада. Хайда кубик, хайда уурдахпынан аhaa. Аран. Тере уурар беске, бес кыллабытта. Том икки. Э. Евро. Үс. Чэ өйдөнө. Маны өр ойнуккун Бу буоллаанан оҕолор айбыт оонньуулара. Оҕолор бэлэр айбыттара. Бээлэр айбыттара именно маннык дьэ именно перестрелка тыалаһыылаах ин хөбүллэр маны рыцардааҕы. Бу буоллаанан рыцардар онно по очереди рыцардабытын таба хатыахтаахпыт. Тохтордум. Ой бээ. Маннык наметка стеби курдук. Это бу оонньууларбыт хайдах оҥоһуллалларын баран көрөбүт. Аа, хайаккарын. Биһиэхэ бу кванториумга хайтек цех бар, онно маастардардаахпыт. Биһиэхэ эмиэ күүс көмө буолаллар, көмөлөһөллөр. Дьэ, бу оонньуулар хайдах оҥоһуллан тахсалларын, ким оҥорорун билиҥҥитин. Браво, Бу выпускникпыт быйыл оскуолатын бүтэрэр. Эрсан диэн төрдүс аҕа кылаас үөрэнээччитэ. Билин кини кэпсиэҕэ. Эрсан оттон барылартан көрдөх хаамай маҕан халааттаах кини улахан маастар быһалаахтар. Улахан маастар, хаама опыттаах. Элбэх мастер кылааһы ыыппыт, элбэх оонньууну айбыт, оннук. Дьэ эрэ, Арсен, бу куруһуогун туһунан, оонньууларын туһунан хайдах айыллан тахсалларын кэпсээр биһи көрөөччүлэрбит. Бу «Рыцари Камелота» диэн оонньуулаахпыт. Coral Draw программа киирэбит. Онно интернеттэн хартыынаны булабыт. Наадалаах хартыынаны. Онтон ол хартыынаны файлга угабыт. Онтон онтон Coral Draw Coral Draw-га уурабыт ол хартыынаны. Сиртонки обрисывает хайыыбыт инструменттарынан. Оттон флешка мин учууталы мин хайта цех учууталым Николай Николаевич. флешкатыгар угар, ол флешка ол флешканы лазерный станокка ыытабыт. Уонна лазерный станок үлэлиир быһар. Оҥоһуктаргын көрүөххэйиҥ эрэ. Бу маны барытын бэйэлэрэ кырааскалыыллар эбит дии. Манна нэдиэлэ хаста дьарыктанаҕытый? Нэдиэлэ мин иккитэ дьарыктанабын. Онно бу мозаика чороон оҥорбуттар. Бу оҕолор бэйэлэрэ Бу оҕолор бэйэлэрэ айаннар эмиэ. Бу маннык на скорость бу мозаиканы манна хомуйуохтааххыт. Чороону. Эмиэ интэриэһинэй оонньуу. Оннук. Оннук. Бу балыктарын бэйэлэрэ кырааскалыыллар. Бу рыцардарын эмиэ бэйэлэрэ оҥороллор бу. Бу маннык. Бу били тыксар оонньуубут дии. Бу рыбалка фишкатын оҥороллор. Ээ. Бу маннык бу. Бэннэ. Бу мааҕын биир уол эрбии турар этэ, мантан кэлэн чочуллар, кырааскаланар булаа дии мана. Бу биһиэхэ маастардаахпыт. Алексей Петрович диэн. Бу биһиэхэ улахан күүс-көмө буолар. Станоктарга кини биһиэхэ бэлэмниир мастарбытын, бу циркулярка да буоллун, токарный станок буоллун, барытыгар кини хайыыр. Көрдөрөн биэрэр, хайдах хайыырга. Оттон оҕолор маны бэйэлэрэ кыдьытаҕаны эрбиинэн быспат, бу маннык улахан установка турбат буоллахтара дии. Эн хаһааҥҥыттан үлэлиигиний? Оо, мин манна кванториумҥа именно үлэлээбитим үһүс иҥ сыла буолла. Манна туох бастаан онтон маны паарынан үлэлиибит. Биирбит холобура эти лазерынан ииннэн хайыыр. Онтон биирбит бу туох станоктарга үлэлиэххэ. Биэхэ онтон бу кванториумҥа холобура хайыы буолла дии. Туохтары оҥортубут. Прототиптары оҥортубут. Прототиптары бу ол прототиптары кытта оҕолор туохха кытталлар. Международная, российская, республиканская конкурстарга үрдээх ситиһиилээхтик кытталлар. Ону таһынан бу холобура бу дворец иһинэн маннык проектарга эмиэ кыттабыт. Холобура бу Александр Ильич настольнай оонньууларыгар бу оҕолорго күүс-көмө буолабыт холобура. Онтон бу этиллибити курдук үрдээх улахан станоктар бааллар. Бу токарнайтан хаалаан циркулярнай, торцевочнай, индия курдук. Биир эмит станок хайдах үлэлиирин көрдөрөбүт. Онтон билим бу Бар билэллэр. Киэҥник киэҥник туһаныллар станок буолар Бары билбэттэрэ булуо. Холура мин бастакыбын көрөбүн. Ээ, холбоон көрөбүт да. Анал регистрдаах. Анал регистрынан. Улахан кылаас оҕолоругар хайаабаккыт да? Оо, манна наһаа үчүгэй мас сыта кэлэр. Бу мантан ити кыра гына быһыллан балык оонньуута таххар. Маны кэрчиктээн биэрэбит. Кэрчиктээн биэрэбит, ону кэрчиктэммитин ити оҕолор бээлэрэ эрбииллэр уонна шкуркалаан биэрэллэр. Мин бу холобура Туох били рысардаах оонньууну бэчээттии сылдьаллар. Бу билигин бастаан гравировката хайыыр, онтон били тууна форматынан быһыыга холору ол бэлэм буолбут үлэлэр ити тураллар остуолга. Бу самый основной инструмент бу лазерный станок. Үгүс прототиптар, туохтар барыта манна оҥоһуллаллар. Үксүлэрэ. Түөттээх фанераны. Ол да эһиги лазеры бэйэҕит маннык кыһан оҥорон таһаарбаккыт бу лазер уруһуйдаан биэрэр. Онтон бу фанераҕа били тонкай туохтарга аха бу лазер буолла дии. Онтон ити улахан туох туохтан илиибитинэн буолла. Улахан оҥоһуктарга биир илиибитинэн оҥоруу маһынан ол туох иһин буоллаҕына ПВХ иһин буоллаҕына. Олору ПВХ манна умайар, сыт таһаарар. Олору ол сыт таһаарбаккына оннук барытын илиибитинэн эрбиибит. Биһи көрөөччүлэрбит олус диэн интэриэһиргээбиттэр, хайҕаабыттар, оннотон биһирээбиттэр бу оонньуурдаргытын онно ыйыппыттар. Бу остуол оонньууларын оскуолалар кэрийэн, Дьокуускай куорат оскуолаларын кэрийэн оонньотуохтарын баар эбит дии диэбиттэр. Оннук мастер-класс ыыта сатыыбыт. Эти Сайсар округугар хаста да тиийэ диэппит. Онтон ити кырдьаҕастар балыыһалары гетерический центрга эмиэ тиийэ диэппит, күрэхтэһии ыыта диэппит, мастер-класс. Смарт библиотека тиийэ сылдьыппыт, Саха гимназиятыгар тиийэ сылдьыппыт. Оннук мин хайыы тиийэ сатыыбыт. Кыах баарынан тиийэ сатыыгыт. Ото дьиҥэр онно хас биирдии оскуолаҕа бу турут уруога да баар, куруһуога да баар буллаҕа дии. Онно бэйэлэрэ эһиттэн бу холобур ылан оҥороннор оонньотуохтарын сөп. Холобура, перемена кэмигэр турара наһаа үчүгэй курдук остуол оонньуулара оҕо били сүүрэн-көтөн баран кыратык уоскуйан, өйүн сааһыланан баран урокка киирэр былаа дии. Отоман таһынан Алексей Ильич эн олус элбэх общественнай туохтааххын дии эмиэ дьарыктааххын холобура аҕа түмсүүтүн тэрийэргин билэбин ону хайдах үлэлэтэҕин? Так, мин була Дьокуускай куорат аҕа Дьокуускай куорат аҕа сүбэтин президиумугар баарбын. Бэйэбит эмиэ элбэх тэрээһиннэри ыытабыт, күрэхтэһиилэри ыытабыт, аҕа күрэҕин ыытабыт. Быйыл буланан республика аҕа күрэҕин ыыттыбыт, улахан таһымнаахтык. Оннук бэйэбит эмиэ элбэх общественнай үлэни ыытабыт. Онно бу оҕо дыбарыаһыгар исполняющие обязанности Совет отцов буолабын. Ага. Пока председательбит суох, ол иһин бэйэм хайыы сылдьабын. Председательдии сылдьабын. Э, бу маны чумпоһоҕо сиргэ да тахсан биэриэххэ. Тугу гынныгыт дьэ быйыл оскуолаҕа эһиги кыра туох буллаххыт диэн аҕыйах ахсааннаах төрөппүттэрдээх оскуола буоллаххыт дии ону аҕалары түмэр хайдаҕа ыарахан дуу хайдах үлэлии хамсыы дьаҕыт Киһи ыытабыт оскуолабытыгар манна дворец туох смотр строй песни ыытабыт кыстыкка киирии диэн тугу конкурс курдук ыытабыт. Онтон Саҥа дьылга буоллаҕынан туох Саҥа дьылга ити хаарынан, мууһунан оҥоһуктарын оҥоробут аҕалар. Уонна ити субу семьяларыгар эмиэ көмөлөһөбүт, муус ылааһыҥҥа көмөлөспүппүт. Онно ити День защиты детей маннык тэрээһиннэргэ ону-маны улаханнык ыыта сатыыбыт. Онно ити Аҕа күрэҕэ диэн республикаҕа аҕа күрэҕигэр күрэхтэһиигэ кыттабыт. Бэйэм эмиэ улахан уолбунаан кытта сылдьыбыппыт. Дьокуускай куоракка иккитэ кыайа сылдьыбыппыт, республикаҕа призердыы сылдьыбыппыт. Онтон семьябытынан эмиэ активно онно-манна конкурстарга кытта сатыыбыт. Бу республиканский конкурс «Зима начинается с Якутии» диэн Строганина конкурсугар иккитэ кыайа сылдьыбыппыт эмиэ. Ханнык улуустан сылдьабын диэбиккин? Мин бэйэм Өлүөхүмэттэн сылдьабын. Өлүөхүмэттэн Өлүөхүмэ төрөөбүтүм. А так Нерюнгрига олоро сылдьыбытым, онтон билигин бу Дьокуускайга көһөн кэлбиппит. Кырдьык олус көхтөөх дьиэ кэргэн олус көхтөөх аҕа баһылык эбиккин. Онтон бу оскуолаҕа бэйэн оҕону үөрэнэр да? Кыра уолум үөрэнэр, үһүс Б класска. Онно манна эмиэ настольнай оонньууларга хайыыр эмиэ көмөлөһөр, үлэлэһэбит. Оннук элбэх мастер-классы ыытабыт. Онтон эн быйыл туоххун оскуоланыгын бүтэрээри сылдьаҕын дии төрдүс кылаас кэнниттэн ханнык оскуолаҕа барар былааннааххыный? Оттон мин ФТЛ-га туттарсаарынын физико-техническэй лицейга. Үөрэххэр Лариону аатынан. Үөрэххэр хайдаххыный? Үчүгэйбин, хорошистпын. Оскуолаҕын бүтэрэргиттэн бу оҕо айымньытын дыбарыаһын бүтэрэргиттэн хайдаҕай табаарыстаргын кытта арахсаҕын, учууталгын көрбөккүн, атын кылааска, атын оскуолаҕа барыан дии, онно туох аналааххыный? Онтон табаарыстарым үчүгэйдик үөрэннилэр, үөрэннилэр. Учууталым Кэрэ буоллун, үчүгэй буоллун. Молодец. Ото биһиги улахан мастарбытын кытта биир эмит оонньууну оонньоон көрүөххэй. Хаһан хаамай өбүлүүр оонньуурун ханныгый мантан? Мин саамай сөбүлүүр оонньуум рыбалка. Дьэрэ. Манна буллаҕына Алексей Ильичтин оонньоонча. Это тэҥҥэ да оонньуохха сөп буллаҕа дии. Маннык туһалаах оонньуулар. Бастакыннан киһи мэйиитин хайыннарар. Координация, да? Координация, моторика, глазомер, меткость. Бары өттүттэн. Көрдөххүнэ чэпчэки курдук ол эрэн хайдары маннык чугаһаатаҕына олох киирэн биэрбэт ээ. Бу настольнай оонньуунан оҕолор оонньооннор онно элбэхтэ элбэх табаарыстаһанал табаарыстаһаллар. Оонньуу туран кэпсэтэр буолахтара. Кэпсэтэр буолахтара бэйэ-бэйэлэринтэ. Онно ити самое главное диэн ити оҕолор телефонтан, компьютертан арадьыаллар булла. Онно кэбиир. Оҕону телефонтан, компьютертан араҕар уустук соҕус. Бу кинилэр үксүлэрэ виртуальной жизни олороллор ди барда. Маннык буоллаҕына настольнай туох буолла? Туох тилдерха? В реальной жизни дей кутук. Оннук бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһаллар, кэпсэтэллэр, онну тэҥҥэ оонньууллар. Оттон күндү көрөөччүлэрбит иһиги бары учуталлар да көрөр буолуохтааххыт, оскуолалар да көрөр буолуохтааххыт. Бу курдук үчүгэй үтүө холобур ылаҥҥыт, эмиэ айын-тутун, маннык курдук оонньуулары ылаҥҥыт, оҥороҥҥут, оҕолоргутун оонньотун, түлүпүөнтэн, виртуальнай олохтон араарын аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.